Dyma sesiwn ola y Senedd yn Strasbourg ar gyfer 2015. Mae wedi bod yn flwyddyn eitha anodd o ystyried yr argyfwng yn Groeg, argyfwng gyda'r ffoduriaid, yr holl drafod am derfysgaeth, a hefyd yn diddorol iawn yr uwchgynhadledd ar newid hinsawdd yn ddiweddar yn Paris, cytundeb dyn ni gyd wedi croesawu. A tra bod ni yma yn Strasbourg yr wythnos hon, mae arweinwyr Ewrop wedi bod yn dod at ei gilydd ym Mrwsel yn yr uwchgynhadledd fyna lle mae David Cameron yn mynd i fod yn gyflwyno ei syniadau fe ar gyfer dyfodol Ewrop. A na fydd penderfyniad yr wythnos hon, dyn ni'n gwybod yn y flwyddyn newydd byddwn ni'n dod nôl i weithio yn y Senedd gyda referendwm rhywbryd yn mynd i ddigwydd yng Nghymru ac ym Mhrydain. Ac mae rhaid i ni gyd fod yn ymwybodol iawn o bwysigrwydd y penderfyniad dyn ni'n gwneud yn y referendwm yna sy'n mynd i effeithio ar Gymru am genhedloedd i ddod. Felly dwi yn gofyn i bawb cymryd rhan, i awdurdodau lleol, i grwpiau cymunedol o bob math, pobl ifanc, eglwysi, pawb i gymryd rhan yn y trafodaeth yna i wneud yn siŵr bod ni'n pleidleisio i aros yn Ewrop, sef y peth gorau i gymunedau ac i bobl yng Nghymru. Felly, yn y cyfamser ga i ddymuno Nadolig llawen i chi a flwyddyn newydd heddychlon a llwyddiannus.